gukwanera igoro yo kubwata chikura abantu ba minto banyamira bagusi bonsi amona mawawaya asitokorwa ngote y'abantu ba minto nga tobwate chikura ekiagera chikura cyabwatirwe ikabono nekinge sana gusiengima Nyamira County chikura cyabwatirwe 3,000 na Kisii County 5,000 bado ntura isana chikura na itutogotira twatebana tubwata umuntu intutogo support abantu ba minto ekarto bwata umuntu gukobora chikura matiyanyi kobori ari chikura gicheito to arecheste bono 8,000 gikomo meka we president engo sabanga abantu ba minto abagusi mwensi mwerwe moike mobwata chikura onyo ko bwate kibande koranje tafadhali ikitokeze oicho bwate ekura yao say no ingote y'abantu bari Nairobi abantu bari Mombasa kire town ya sabantu abana ba minto babwate bibago bakwe konya na kende kimoranje mwiba na mwere chester simwere chester ake kura yao nka say no onye koro muntu mawa kore gasisuko koranje inchuka transfer ikura yao ko ruhari nyereteka erinde abagusi torokane nganto bwate chikura chitu to waka abamura bari bawakeryogi bagoteba nga abantu baro batatagetyo burayi batayito burayi yobuya njiratiye muranyoro burayi onye muko nyarko bwata ikura ekura ndio sauti yako kila mwananchi hata itabu atekura erinde to bago chagoteba na mbiongozi kitutete ochora igonga abasai bari babwate bibande babwate chikura asebituo mbalimbali biro abantu ba kubwati IBC nero aroro negendete kubwatia mune wodi yani amawawa abantu ba IBC mbaro bagendete kubwatia munabono tubwate Nyabwaro tarehe 14 Nyabwaro tore Nyabwaro abantu ba Nyabwaro bali bagoika Nyabwaro monsi pikoro morembe mate gitwebe wapi esamba abantu bali mwensi pikoro wa Gisage sub location inchuga alia Nyabwaro elinde mubwate chikura evijana bwata chikura tafadhali tyo wakekerere mutabwate kura abale chi university abana bali university babwate bitambulisho tiyabana baro bachiche babwate kura ndio chikura chetu chinyare otoka finally ngotebaiga dituko tarehe 14 twatanya barotore tarehe 15 itogutoka misobwa abantu bamisobwa abantu bari bajite korumagwa bakagenda mekenene bakere chesta burabu mukagorwo kiburabu mesobu garia kimuranche irana magwagwa elinde magwagwa itware chikura mwake mochora barayi bahino igotare 15 mesobu tore tokore chesta abantu mesobwa tare 16 etogotoka misambi maate misambi tare 16 igaba abantu bari barito ba maate abantu bari Nyamatuta mwesipi muto Kenya misambi mwere cheste na muriyererie na gwetani byonsi ntoteba tare 21 ndotoke gitwebe nainde tarehe 21 Gitwebe Institute no tugakale tarehe 21 tokore Chester chikura tarehe 21 tarehe 22 totoke Kebuye abantu bakoruke Nyerere abantu badi Nyamage abantu besereti abantu magana marabu abantu korubenjo totoke Kebuye erinde twere Chester chikura asichi police station tijeto tubende ko Chester erinde Nyagekoboko eturatoko tarehe 30 ndotoke Nyagekoboko erinde Nyagekoboko abantu bari bari gitare abantu bari abasawa banyamakere abantu barangaria mochi mubwate chikura ororo ebituo byete binyia biritware Chester egetuo gekoro kwa Gisage Agra Nyaimao eriomego yani ekegoro LCK togacha ebituo ebyo bitatu binyia ebigere Agra Nyaimao nyaye kwerende ekegoro amo na Nyangena na Sianyi etobwato kore Chester bwechikura bochakira bono iga mochaka gonchira chikura ngote by'abantu ba Nyaimao abatie bai mwire Chester seino Nyaimao abanyabaga mogende Agra Gisage mwere Chester chikura cyene gucakira bono kege twe kikegoirwe mucakira bono mucaka kwere Chester togotenga kiyo mucaka kwere Chester abantu bare diske ekegoro mogende tare gitari kitwata bakebuye mucaka kwere Chester gucakira bono kegoirwe mucaka kwere Chester yege ntekane ngo babori abantu ngo basorora bagusiba minto onyo tutage tubura iyo buya bwate kura
Ugakira umuntu utagite kura aire areto buraiburi uganeti oyo korucio murucie ni kura erio gindi gotokonya onye tobwati onye togotetwe sinturi matianyi tie turahoroki matianyi ne kene chikura cheito twaikire milioni plus lakini chikura 8,000 njiko gara to matianyi iri chikura